Идэһэ кэмин саҕана Саха сиригэр сылгыны уоруу түбэлтэлэрэ эмиэ үксээтэ. Ол курдук күн бэҕэһээ Нам улууһун Хатырыгар олохтоох сылгыһыт илиитин соттон хаалла. Күн бэҕэһээ кини икки убаһатын ытан тыынын быстылар. Бу көстөр дьулаан кадрдарга алдьархай буолбутун туоһута. Ытыллыбыт убаһа Хатырык уонна Модут нэһилиэгин икки ардыгар булуллубута диэн олохтоохтор кэпсииллэр. Онтон сүтүктээх хаһаайын үөрүн көрдүү ыраах тайҕаҕа баран устар бөлөх сатаан көрсүбэтэ. Хаһаайын удьуор сылгыһыт уопсайа үс дьөһөгөй оҕото суох хаалбыт. Соҕуруу диэки сылдьыбыт сылгылар, сылгылартан сүтүк таҕыста. Соҕуруу өттүттэн модут диэки өттүгэр сылдьыбыт сылгыларбытыгар оте биһи осуонан Хатырык нэһилиэгэ да буоллу, быаллыы да сытар нэһилиэктэр буоллунар. Сылгылары инник мэлитээһин урукку өттүгэр инники өттүгэр хуох этэ бэйэбит өттүбүттэн. Бэлиэтэммэт этэ. Бу ыһырыыга тоҕо эрэ итинник түгэл түбэлтэ үөскээбитэ киһини толкуйдатар диэххэ. Ыһыга хайда эрэ ити сылгыны анаан бултаһыы курдук түгэн түгэн курдук буолан таҕыста. Билигин бу түбэлтэнэн хаһаайын туох да үҥсүү да, сайабылыанньа да тустаах уорганнарга киллэрэ илик эрээри, нэһилиэккэ номнуо олохтоох дьаһалта сөптөөх миэрэлэри ылан, ис дьыала уорганнарын үлэһиттэрин кытары кэтэбил үлэтэ ыытыллаллар. Иннэ биһи профилактика тыга эрдэттэн холоро мин баһылыкпын кытары эрдэттэн бэйэбит оннук ыалларынан кэлиэр диэн биринээдэртэр холоро оны били сылгылаа дьонуҥа эмиэ бэйэлэрэ этэ холоро бэйэҕит сылгылыкытын бэйэ көрүөхтээх хаһаайыттар диэн тон билимэтэ бэйэтэ көрөөллүн диэн Ону үлэ барар хайнаан. Хатырык нэһилиэгэ былыр-былыргыттан сыспай сиэллээҕинэн утумнаан дьарыктанар улууска биир тарбахха баттанар сэлиэнньэ буолар. Манна күн бүгүн 15 бааһынай хаһаайыстыба уонна биир кээпирэтиип үлэлиир. Кыстыкка 500 чеке төбө кыстыкка киирээбит ытын киирэр. Билигин убаһалар иһин забой кэнниттэн биирдэ точнай данные тахсар пока суох. Приблизительно 500 төбө. Сылгынан дьарыгырар 5 бааһынай хаһаайыстыба бар. Маныаха тыа хаһаайыстыбатын исписэлииһэ иһитиннэринэн, бу соторутааҕыта бүтүн үөр, уопсайа 13 сылгы өрүскэ түспүттэр. Сабаҕалааһын быһыытынан манна эмиэ хара санаалаах дьон буккуллубуттар буолуон сөп. Онтон Ис дьыала министиэристибэтин чахчытынан, Дьөһөгөй оҕолорун уоруу, ытыалааһын, суолга тэпсии көрдөрүүтэ үрдээн турар. Холобура, аҥардас бу сылга суол саахалыгар уонтан тахса сылгы тэпсиллибит, үтүмэн ат уоруллубут. Анастасия Добрянцева, Василий Соловьев, Нам улууһа, Хатырык нэһилиэгэ, Вести.